Ыһыах саха дьонун биир күүтүүлээх бырааһынньыга буолар. Бу бырааһынньык бэс ыйын 21 күнүгэр бэлиэтэнэр. Итини өссө этэллэр күн сайыҥҥы туруутун көрсүү бырааһынньыга диэн. Онтон бу биһиги түҥ үйэлэргэ былыргы өбүгэлэрбит чуолаан иччилэргэ уонна айыыларга хайыһар кэмнэрэ курдук көстөр. Тоҕо диэтэххэ күн сайыҥҥы туруутугар халлаан арыллан, үөһээ дойду бүтүннүүтэ дьоҥҥо-сэргэҕэ чугаһаан биэрэр кэмэ курдук этэллэр. Ити иһин дьэ бу ыһыах буолуон төһө эмэ иннинэ 40 хонук устата Былыр араас сиэри-туому толороллор. Ол сиэр-туом биир биллэр аата Айыы күрүөтүн тутуу диэн. Ол бу онно алгысчыттар сири-дойдуну алҕаан барытын дьэ уу иччитин, буор иччитин, салгын иччитин, таас иччитин, уот иччитин алҕаан кинилэр бу олорор сирдэригэр һырдыгы түһэрэн, от-мас көҕөрүүтүн бэлиэтээн түөрэтин күрүө курдук оҥороллор. Оччоҕуна дьэ бу олорор сирдэригэр айыы күрүөтэ, ол аата атыннык эттэххэ айыы сир һырдыга түһэн оннун-тойун булбутун кэнниттэн дьэ 21 чыыһылаҕа дьон барыта мустан бу Үөһээ Айыы суолунан Үөһээ дойдуга олорор айыыларга хайыһыы саҕаланар. Онно чуолаан дьэ бу кымыс кымыс ыһаллар, араас оонньууну тэрийэллэр, ыллыыллар, туойаллар уонна маны таһынан өссө Дьон сэһэнньиттэр мустан сэһэргэһэр үгэстээхтэр. Ол сэһэргэһиилэрэ диэн аан дойду хайдах айыллыбытын туһунан кэпсэтэллэр. Орто туруу дойду тоҕо үөскээбитэй, хаһан үөскээбитэй, ким үөскэппитэй диэн ол туһунан сүрдээх элбэҕи кэпсэтэллэр, сэһэргэһэллэр, санаа атастаһаллар. Быйылгы биһиги ыһыахпыт Билии айыыларыгар ананар, ол аата сэттис халлааҥҥа олорор Билгэ хаан, Таҥха хаан, Дьылҕа хаан хааннарга хайыһыы курдук буолар. Чуолаан Билии айыыларыгар маннык өйдөбүллэр киирэллэр: бит, билгэ, таҥха, дьылҕа. Онон биһиги билии диэни өйдүүрбүт арыый даҕаны туох былыргы өттө өссө дириҥ, ол аата биһиги билиини тулабытын билэрбит битинэн барар, билгэннэн барар, аны таҥханнан барар уонна дьылҕаны өйдөөһүн. Ол барыта билии айыылара дэнэр. Быйылгы ыһыахпыт биһиги бу билии айыытыгар анаабыт ыһыахпыт биһиги өйбүтүн-санаабытын күүһүрдэр, улаатыннарар, өссө ырааҕы көрөр-истэр буоларга салайыа, сирдиэ. Дьэ ити иһин буоллаҕына бу ыһыаҕы көрсөргө быйылгы ыһыахха киһи бити, билгэни, таҥханы, дьылҕаны ордук болҕойуох тустаах уонна быйылгы сыл былаһын тухары ити айыылары билгэ хааны, Дьылҕа хааны, таҥха хааны куруутун саныы, өйдүү сылдьыахтаах. Бу балар баар буоланнар биһиги тулабытын билэбит, тулабытын өйдүүбүт, тулабытын сыаналыыбыт диэн оннук өйгө-санааҕа кэлиэх тустаахпыт. Бука барыгытын бу үүнэн иһэр Билгэ хаан, Таҥха хаан, Дьылҕа хаан ыһыахтарынан, Билии айыыларын ыһыахтарынан уруйдуубун, айхаллыыбын.